mihing tungah Pasian a lungdam mahmah hun, hun thum om in ah, hun khatna pen Jesu Khrih Gumpa Topa i san ni in ah Pasian le vantungah lungdamna lianpi om hi. Lungdamna pawipi bawl. Tua ciangin ah Jesu Khrih Gumpa Topa sang bek hi lo ah ama nungzui-in a singlamteh pua-in ama na ka sem ing hi ci kiciam ni, tuiphumna, Pa min Tapa min tawh tuiphumna ama nungzui-in a kipiak ni, kiciam ni i neihna pen Pasian le vantung mi a vei nihna mihingte tungah, mite tungah a lungdamna hi. A thumna pen i lamtawp, ei mahmah in ama mel mu-in ah a vang upna ang sungah i tawlngak ni pen vantung lungdamna nam thum hi. Tuate lakah tuni in ah mihing thu mite tungah a lungdamna vei nihna pen ahi zahta mel hiam cih leh thu mi khat um bek hi lo in ah, singlamteh tungah Jesu taklamah sipa bek hi lo in, um bek hi lo in, kiciamna, Jesu Khrih nungzui ngah mana sem ing kiciamna, ki-apna, kipiakna man khawm mai na thupi mahmah. Pasian met ni, pawlpi dong met ni, hampha ni na. Hih tuiphumna hangin ah Topa Jesu Khrih Jordan gun a tui a phum a thawh to ciang Kha Siangtho a tungah vakhu bangin ah kidawkin, sehnel ngam a pai-in dawimangpa munah puak ngam ek hi. Ahi hang hiam cih leh Kha Siangtho in gualzawhpih ngah ahih man dawimangpa mai-ah puak hi. Hih tuiphumna pen nakpi in tuiphumna, eite kipanna le sihna le thawhkikna lahna bek hi lo, amah i ngaih kipiakna kiciamna khat ahih manin ah Kha Siangtho zong a lungdam in ah eite lam hong paipih tawntung in ah Kha Siangtho thupha i ngah nang, Kha Siangtho piak thuphate i zat kipan nang, pawlpi sungah sepna bawlna i khut i khete Khazih khut le khe hi ta. Tua ahih manin Pasian met mahmah in ah na lianpi i sep a kipatna hi. Topa Jesu zong tui a kiphum kum 30 ciang tui kiphum in ah, tu lai panin ah nasep kipan pan hi. Tua ahih manin ah hih tuiphumna pen Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuiphumna le Jesu nungzui kiciamna pen na lianpi sep kipat ni ahih manin ah tuni in ah Pa Ngo Ngai Lian hangin pawlpi lungdam bek tham lo in ah Pasian le vantung mi zong a met ni a lungdam ni hi ci tuni in ah tomno cik soi behlapna a nei hi hang ei. Lungdamna lianpi, lungdamna lianpi, gel lo om thei lo. Topa Jesu. Topa Jesu na sang tak. Jesu na maw. Tua leh Jesu Khrih Gumpa le Topa na sang. Tuni pan kipat a kai thei ta hi. Jesu Khrih nungzui in kai thei ta hi, amah sem in. Amah le Pa kai thei dan kikhia in ah, Khazih nungzui in ka khut ka khete ka nuntakna ka kipiang hi ci-in ah na kician ni. Tua leh Pa Ngo Ngai Lian, Topa Jesu Khrih Gumpa le Topa sang ka hi lo in ah, amah nungzui in na hih theihna te sem to. Amah nasem nangin kician na kician mah. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amah thugen le nuam. Pa Ngo Ngai Lian, Topa Jesu taka a thawh lo. Vakhu bangah kidawk ahi Kha Siangtho, van Kha Siangtho in. Na sung a dan hun ah, na zing vai, na nitak vai ah, Jesu Khrih suanna khekhap zui in, ama nungzui in, ama na sem in, pawlpi lam sungah na kipiakna ah, Kha Siangtho, Kha Siangtho, hoih lo lam khial lo lo in ah, Kha Siang na khang tawh, nang le innkuan sungah ni. Topa kiang pan lungleng nawn kei. A pa pen nung ni. hi.